ke palmenta unjila ina DNA la kugodobosa tawe zinatimaganiza kuti dziko lita ndipo ife tili pafupi kwambiri ndi mapeto tikafuna kutuluka ngakhale kunditawa ndiwovuta mwene moyo ndiwovuta mwene kulafune ili liseme tawe zina ndi malota kuti mavuto ata dziko la basi ndipo ngakhale mukukhala mosangalala mudelelano ndidzadzuka ndile limanda ndinadzuka ndile limanda pamedi padonda pamedi ndimayang'ana kodi ino zitabwe ndimayang'ana kumali ndibwenzi langa zopita tawe zina ndimayesa pepani zeni kuti usachitisa lako lingalela chisangalala kusawaso moyo ndiwovuta ndiwovuta mwenechi moyo ndiwovuta kukwila isemechi ndiwovuta mwene ndiwovuta ndawezina ndilipe kukala pepa pelipongo ndikupira samanilisi pamanimaziwa kuti moyo ndiwovuta ndawe zose ayiveze yafiko enyanya Música off the cry. Como que já sabe, né? Etc.